Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapangghi polè sareng channel Sang Pamertè. È kasempadhân samangkèn, èngghi ka'dinto dân kaulâ bhâkal ajhârbâ'âghi ngèngèngè sorot sandra caca dâlem ondhâghâ bhâsa Madhurâ. Di kesempatan kali ini, saya akan menjelaskan tentang aturan berbicara di dalam tingkatan bahasa Madura. Sè kabidhân sè parlo èkaonèngè èngghi ka'dinto ngèngèngè bhâsa camporan. Yang pertama yang harus kita perhatikan adalah tentang bhâsa camporan. Bhâsa camporan ka'dinto èngghi ka'dinto nalèka panjhennengngan aghuna'aghi bhâsa enjâ' iyâ, kèngèng pan-saponapan oca' ècampor kalabân bhâsa èngghi bhunten. Dikala Anda menggunakan bhâsa enjâ' iyâ, boleh di beberapa kata Anda menggunakan atau mengambil dari bhâsa èngghi bhunten. Tor, manabi panjhennengngan atotor bhâsa èngghi bhunten, kèngèng jhughân pan-saponapan oca'na bâdâ sè ngangghuy bhâsa èngghi enten otabâ bhâsa tengnga. Dan jika Anda menggunakan bhâsa èngghi bhunten dalam berbicara, nanti boleh juga ada beberapa kata yang harus Anda gunakan atau Anda kombinasikan bhâsa èngghi bhunten tersebut dengan bhâsa èngghi enten atau bhâsa tengnga. Parlo èkaghâli, patut untuk dipahami. Nèka koncina, ini kuncinya, kaangghuy tor-mator dâlem bhâsa Madhurâ, untuk berbicara yang tepat dalam bahasa Madura. Sè kapèng sèttong, yang pertama, abu-dhâbu sareng pasèra, berbicara kepada siapa. Tèngghu dhimèn, ponapa sè lebbi seppo, ponapa sè lebbi anom, ponapa sè patot èhormadhi, ponapa sè ta' patot èhormadhi. Lihat terlebih dahulu siapa yang diajak berbicara, apa yang lebih tua, apa yang seumuran, apa yang lebih muda, apa yang perlu dihormati, apa yang tidak perlu dihormati. Manabi sareng sè patot èhormadhi, adhâbu tojjhuwânna ka abâ' dhibi' abhâsa tengnga. Jika berbicara dengan yang sekiranya harus dihormati, berbicara dengan tujuan ke diri sendiri, ini menggunakan bahasa tengah atau bhâsa èngghi enten. Sè kapèng duwâ', pasèra sè èkadhâbu, siapa yang dibicarakan? Sanajjhân otabâ sanaos panjhennengngan ka'dinto sareng labân catorra ka'dinto abhâsa enjâ' iyâ, nangèng kèngèng aghuna'aghi bhâsa èngghi bhunten è pan-saponapan oca'na. Siapa yang dibicarakan? Meskipun Anda dengan lawan bicara Anda menggunakan bhâsa enjâ' iyâ, namun di beberapa kata Anda harus menggunakan bhâsa èngghi bhunten, karena yang Anda bicarakan itu adalah orang yang dihormati. Ngandhâ'aghi orèng sè kodhu èhormat, tor sè ta' parlo èhormat bhidhâ. Membicarakan orang yang harus dihormati dan orang yang tidak patut untuk dihormati itu beda. Ahormat aghuna'aghi bhâsa tèngghi. Untuk menghormatinya, maka menggunakan bhâsa tèngghi atau bhâsa èngghi bhunten. Sè kapèng tello', onèng dâ' oca' sè èghuna'aghi. Mengerti apa kata yang akan digunakan dalam pembicaraan. Kodhu ngobâsanè salènan oca' sabbhân ondhâghâ bhâsa. Harus benar-benar menguasai makna kata di dalam setiap tingkatan bahasa yang tiga dalam bahasa Madura. Amarghâ ka'dinto dhâ-bhidhâ. Karena ini beda-beda sabbhân ondhâghâ bhâsana, setiap tingkatan bahasanya. Sè kapèng empa', onèng dâ' kabâdâ'ân, mengerti terhadap keadaan. Ngartè bilâèpon tor è ka'dimma kodhu abhâsa camporan. Mengerti kapan dan di mana harus menggunakan bahasa campuran atau tingkatan bahasa campuran. Ka'dinto conto okara dâlem dhâ-kandhâ. Ini adalah contoh kalimat dalam pembicaraan setiap hari. Ondhâghâ bhâsa èngghi bhunten, tingkatan bahasa èngghi bhunten. Ka'dinto sè abârna mèra, ka'dinto sè korang saè. Manabi sè abârna biru, ka'dinto ampon lerres. Yang berwarna merah, kata-katanya ini belum tepat, sedangkan yang biru sudah tepat. Kaulâ ghi' adhâ'ârâ. Saya akan makan. Kaulâ mèyosa ka compo'na ghuru. Kaulâ nyabisa dâ' dâlemma ghuru. Nèka sè lerres. Saya mau pergi ke rumah guru. Sè korang lerres, yang kurang tepat, kaulâ malemma asarèn kantos cè' malemma. Saya tidur sampai larut malam. Sè lerres, yang betul, kaulâ malemma tèdung kantos cè' malemma. Saya tadi malam tidur sampai larut malam. Sè korang lerres, yang kurang tepat, kaulâ ngoladhâna kerrabhân sapè. Saya ingin melihat atau ingin menonton kerrabhân sapi. Amarghâ ponapa ka'dinto korang lerres? Mengapa ini tidak tepat? Amarghâ ka'dinto ngoladhâna bhâsa tèngghi, ta' kèngèng nèngghi'i abâ' nalèka adhâ-kandhâ. Karena ngoladhâna ini adalah bahasa tinggi, tidak tepat rasanya menggunakan bhâsa tèngghi kepada diri sendiri. Kaulâ nèngalana kerrabhân sapè, nèka sè lerres. Saya ingin menonton kerrabhân sapi. Ini yang betul. Karena nèngalana ka'dinto bhâsa tengnga'an. Karena nèngalana ini adalah bahasa tengah. Conto saterrossa, contoh seterusnya, ka'dinto sè korang lerres, pottra kaulâ songkan ampon tello arè. Anèka sè korang lerres, pottra tor songkan. Anèka oca' sè nèngghi'i abâ'na. Nèka ta' kèngèng. Yang kurang tepat, kata pottra dan songkan, karena ini bahasa tinggi. Tidak tepat rasanya meninggikan diri sendiri kepada orang lain. Sè lerres, ana' kaulâ anglo ampon tello arè. Yang tepat adalah ana' kaulâ anglo ampon tello arè. Anak saya sakit sudah 3 hari. Ka'dinto ampon lerres, amarghâ ana' ka'dinto bhâsa tengnga'an. Ini sudah tepat karena kata anak sudah menunjukkan bahasa tengah. Saterrossa, seterusnya, ka'dinto sè korang lerres, ini yang kurang tepat. Kocèngnga Pa' Camat songkan ta' poron adhâ'âr. Kucingnya Pak Camat sakit, tidak bisa makan. Ka'dinto korang sè teppa', ini kurang tepat, amarghâ sanajjhân Pa' Camat, meskipun Pak Camat orèng sè patot èhormadhi, orang yang patut dihormati, nangèng sè èkacator ghâdhiyâ kocèngnga, bânnè Pa' Camatta. Namun, yang dibicarakan di situ kucingnya, bukan Pak Camatnya. Dhâddhi, korang lerres rassana, jadi kurang tepat rasanya, manabi songkan tor poron adhâ'âr èghuna'aghi, jika songkan dan poron adhâ'âr digunakan. Karena bânnè Pa' Camatta, nangèng kocèngnga. Karena bukan Pak Camatnya, tetapi kucingnya Pak Camat. Sè lerres kadhi ponapa? Yang tepat bagaimana? Kocèngnga Pa' Camat ghering ta' endâ' ngakan. Kucingnya Pak Camat sakit, tidak mau makan. Nèka oca' ghering tor endâ' ngakan nèka bhâsa tengnga. Mangkana ka'dinto lerres. Kata ghering dan endâ' ngakan ini adalah bahasa tengah. Ini yang menjadi alasan mengapa kalimat ini sudah tepat. Saterrossa, seterusnya, ghânèka kaagunganna kaulâ. Nèka ta' lerres. Ini milik saya. Ini kurang tepat. Oca' kaagunganna ghânèka bhâsa tèngghi, tojjhuwânna dâ' abâ' dhibi'. Kata kaagunganna itu kurang, bahasa tinggi. Tujuannya ke diri sendiri, dhâddhi korang saè, jadi kurang tepat. Pas cora'na ka'dinto matèngghi abâ'. Bâdâ katonna pas sombong, abâ' dhibi' ka'dinto sombong. Mengapa ini salah? Karena kata kaagunganna ini seakan-akan meninggikan diri sendiri, seakan-akan menyombongkan diri. Dâri ghâpanèka ka'dinto korang saè. Dari ini itu kurang tepat. Sè lerres kadhi napa? Bagaimana yang tepat? Ghânèka ghâdhuwânna kaulâ. Ini milik saya. Oca' ghâdhuwânna ghânèka ampon bhâsa tengnga, amarghâ tojjhuwânna dâ' ka abâ' dhibi'. Kata ghâdhuwânna itu sudah bhâsa tengnga, karena tujuannya adalah ke diri sendiri. Ghânèka ampon saè, itu sudah tepat. Conto èngghi enten. Nomer sèttong, nèko po'lot andi'na Pak Guru, napè? Ini pensil kepunyaan Pak Guru apa? Oca' andi'na ka'dinto korang saè, korang lerres, kata andi'na ini kurang tepat, amarghâ sè èkacator ka'dinto ghuru sè patot èhormadhi, dhâddhi kodhu aghuna'aghi bhâsa tèngghi. Karena kata andi'na ini adalah bahasa rendah. Sedangkan yang dibicarakan adalah orang yang patut dihormati, yaitu Pak Guru, jadi harus bahasa tinggi. Sè lerres kadhi napa, yang tepat bagaimana? Nèko po'lot kaagunganna Pa' Guru napè? Ini pensil miliknya Pak Guru apa? Nèka kaagunganna, oca' kaagunganna nèka ampon saè amarghâ ghânèka ampon bhâsa tèngghi. Ini sudah tepat kata kaagunganna, karena kata kaagunganna adalah bahasa tinggi. Bulâ mondhut sapè ghellâ' è pasar Sennènan. Saya membeli sapi tadi di pasar Seninan. Nèka korang sepa', korang saè, ini kurang tepat. Amarghâ oca' mondhut ka'dinto bhâsa tèngghi, pas noddhuwâghi ka abâ' dhibi' sè mellè. Nèka ta' lerres. Sè teppa' èngghi ka'dinto kodhu bhâsaè tengnga. Kata mondhut ini adalah bahasa tinggi, jadi tidak tepat. Yang tepat adalah di bahasa tengah. Kadhi napa sè lerres, bagaimana yang tepat? Bulâ ngobângè sapè ghellâ' è pasar Sennènan. Saya tadi membeli sapi di pasar Seninan. Oca' ngobângè ka'dinto ampon lerres. Kata ngobângè ini sudah tepat. Amarghâ oca' ngobângè ka'dinto bhâsa tengnga. Karena kata ngobângè ini sudah bhâsa tengah. Amarghâ ponapa ma' bhâsa tengnga? Mengapa harus menggunakan bahasa tengah? Karena ka'dinto tojjhuwânna ka abâ' dhibi'. Karena tujuannya ini adalah ke diri sendiri. Saterrossa conto bhâsa enjâ' iyâ sè ècampor. Selanjutnya adalah contoh dari bhâsa enjâ' iyâ yang dicampur. Ghellâ' sèngko' èro-soro Pak Guru. Tadi saya disuruh oleh Pak Guru. Oca' èro-soro ka'dinto korang lerres. Kata diro-soro ini kurang tepat. Amarghâ sè èkacator ka'dinto Pak Guru sè patot èhormadhi. Dhâddhi, oca' èro-soro ka'dinto kodhu èghântè kalabân oca' tèngghina. Kata èro-soro ini kurang tepat karena yang dibicarakan adalah seorang guru yang patut dihormati. Sehingga oca' èro-soro ini harus diganti dengan kata dalam bhâsa tèngghina. Sè lerres kadhi ponapa? Yang tepat bagaimana? Ghellâ' sèngko' èkon-pakon Pak Guru. Tadi saya disuruh oleh Pak Guru. Oca' èkon-pakon ka'dinto ampon lerres, amarghâ èkon-pakon ka'dinto ampon bhâsa tèngghina dhâri oca' èro-soro. Kata èkon-pakon ini sudah tepat karena kata èkon-pakon ini adalah bahasa tingginya dari kata èro-soro. Jârèya binèna kèyaè, yâ. Anèka korang saè. Ini kurang baik. Jârèya binèna kèyaè, yâ. Itu istrinya kiai, ya. Nah, nèka korang saè, ini kurang tepat. Oca' binè ka'dinto aropa oca' mabâ. Èngghi. Sè lerres èngghi ka'dinto kodhu obâ dâ' ka bhâsa tèngghi dhâri oca' binè. Kata binè ini adalah kata paling rendah. Seharusnya binè ini diganti dengan bahasa tingginya. Apa? Sè èkacator ka'dinto amarghâ kèyaè, orèng sè patot èhormadhi. Karena yang dibicarakan ini adalah tentang kiai yang harus dihormati. Sè lerres kadhi ponapa? Yang tepat bagaimana? Jârèya rajina kèyaè, yâ. "Itu istri kiai, ya?" Nah, oca' rajina ka'dinto ampon bhâsa tèngghi. Kata rajina ini sudah bahasa tinggi. Bhâsa tèngghina dâri oca' binè', bahasa tinggi dari kata bini. Saterrossa, seterusnya, eppa' ghi' ta' jâgâ amarghâ sakè' cèthak. Bapak masih belum bangun karena sakit kepala. Nèka korang lerres, ini kurang tepat. È oca' jâgâ tor sakè' cèthak. Di kata jâgâ dan sakè' cèthak. Mengapa? Aponapa? Amarghâ sè èkacator ka'dinto orèng seppo sè patot èhormadhi, karena yang dibicarakan di sini adalah orang tua yang patut dihormati. Dhâddhi, ka oca' jâgâ sareng cèthak, sakè' cèthak ka'dinto oca' mabâ. Kata jâgâ dan sakè' cèthak ini kata paling rendah. Dhâddhi, kodhu obâ ka bhâsa tèngghina. Jadi, harus dirubah menjadi kata-kata dalam bahasa tingginya. Dhinèng sè lerres kadhi ponapa? Bagaimana yang tepat? Eppa' ghi' ta' bungo amarghâ songkan sèra. Bapak masih belum bangun karena sakit kepala. Oca' bungo sareng songkan ka'dinto ampon lerres amarghâ nèka oca' tèngghina dâri jâgâ tor sakè' cèthak. Kata bungo dan songkan ini sudah tepat karena merupakan kata dalam bahasa tinggi dari kata jâgâ dan sakè' cèthak. Seterusnya, alè' songkan padhâ'ârân, mangkana ta' maso' satèya. Adik sakit perut. Itulah sebabnya dia tidak masuk sekarang. Ka'dinto korang lerres, ini kurang tepat. Èngghi ka'dinto bâdâ è oca' songkan padhâ'ârân, yaitu ada di kata songkan padhâ'ârân. Amarghâ ponapa? Mengapa sebabnya? Amarghâ sè èkacator ka'dinto bâdâ kaèdânna sareng abâ' dhibi'. Abâ'na sè nyator, karena ada sangkut pautnya dengan yang berbicara. Adiknya yang berbicara. Dhâddhi, songkan padhâ'ârân ka'dinto aropa'aghi oca' tèngghi, kodhu obâ ka oca' sè tengnga'an, otabâ oca' mabâ. Kata songkan padhâ'ârân ini adalah kata dari bahasa tinggi, jadi harus diturunkan ke bahasa tengah atau bahasa rendah. Buru ka'dinto lerres. Amarghâ sè èkacator ka'dinto bâdâ kaèdânna sareng abâ' dhibi'. Karena yang dibicarakan ini ada kaitannya dengan diri sendiri. Sè lerres kadhi napa? Yang baik bagaimana? Alè' sakè' tabu', mangkana ta' maso' satèya. Adik sakit perut, mengapa dia, itulah sebabnya dia tidak masuk sekarang. Oca' sakè' tabu' ka'dinto ampon lerres, kata sakit perut otabâ kata sakè' tabu' ini sudah tepat. Amarghâ oca' sakè' tabu' ka'dinto aropa'aghi oca' mabâna dâri oca' tèngghi songkan padhâ'ârân. Karena sakè' tabu' ini adalah kata di bahasa tengah atau bahasa rendah dari kata songkan padhâ'ârân yang merupakan kata di bahasa tinggi. Saterrossa, seterusnya, sèngko' soca bârâ' è kennèng Semsem. Saya, mata saya bengkak karena terkena penyakit mata. Ka'dinto korang saè, ini kurang tepat, amarghâ oca' soca ka'dinto ètojjhuwâghi dâ' abâ' dhibi', karena kata soca ini adalah ditujukan kepada diri sendiri. Sè lerres èngghi ka'dinto, soca ka'dinto kodhu mabâi ka bhâsa tengnga'an. Yang betul yaitu kata soca ini harus diturunkan ke bahasa tengah. Sè lerres kadhi ponapa? Yang tepat bagaimana? Sèngko' mata bârâ' èkennèng semsem. Mata saya bengkak terkena penyakit mata. Oca' mata ka'dinto ampon lerres, kata mata ini sudah tepat, amarghâ oca' mata ka'dinto aropa'aghi oca' tengnga'na dhâri oca' tèngghi soca. Karena kata mata ini adalah kata di bahasa tengah dari kata soca yang berada di bahasa tèngghi. Kajhâbhâna perkecualian. Nalèka bâkto è pasar bâdâ sèttong tor-ator sè mellè dâ' dhâghâng jhuko' sapè. Ada sebuah percakapan antara pembeli dan pedagang daging sapi. "Saponapa sèrana, Bu'?" "Ghi' bâdâ è laddhâ, Bu'." "Berapa kepalanya, Mbak?" "Ghi' bâdâ è laddhâ, Bu'." "Ada masih lidahnya, Mbak." Ka'dinto rassa-rassana korang saè amarghâ sè ètèbhâ'aghi bhâsa tèngghi ka'dinto sapè. Nangèng ka'dinto kodhu èghuna'aghi asabâb dhâggi' bâdâ alasan-alasan tartamto. Ini rasanya kurang tepat dan janggal karena yang dibahasa tinggikan adalah seekor sapi. Ini kurang tepat rasanya, janggal rasanya, tapi ini nanti ada alasan-alasan tertentu mengapa seperti itu. Aponapa ma' ta' cèthak tor jhilâ? Mengapa tidak kata cèthak dan jhilâ? Kan sapè, kan sapi. Bânnè ngormat sapè, nangèng nyoprè ta' kako tor nyoprè ta' katon mamèso dâ' dhâghângnga. Bukan karena alasan menghormati sapi, tetapi agar tidak kaku dan tidak terkesan mengolok-olok terhadap dagang atau terhadap pedagang itu. Namong, panèka kaangghuy bâgiyân sapè sè pon apèsa dâri bhâdhânna bisaos. Hanya ini berlaku untuk bagian atau anggota tubuh sapi yang sudah terpisah dari badannya saja. Nèka ta' kaangghuy sè ta' apèsa dâri bhâdhânna. Ini tidak berlaku untuk anggota-anggota tubuh yang tidak berpisah dari badannya. Conto, saponapa kèkèl panèka? Nah, ka'dinto sè lerres, ini yang betul. Berapa kaki ini? Nèka sè lopot. Ini yang kurang tepat. Saponapa padâna panèka? Berapa kakinya ini? Nah, nèka pas amarghâ ta' locot dâri bhâdhân karena tidak lepas dari tubuh, dhâddhi pas ta' kèngèng èbhâsaè, tidak boleh atau tidak tepat untuk dibahasa tinggikan. Jadi cukup kèkèl saja. Jadi, èngghi sanaos ghâpanèka, bâdâ'ân jhughân tor pon kapra tettep aghuna'aghi bhâsa mabâ ta' kadhiyâ è attas. Meskipun seperti itu, ada juga beberapa yang sudah lumrah tetap menggunakan bahasa rendah, tidak seperti contoh yang di atas. Conto, anèka thak-cèthakka saparapat sanapa. Ini kepalanya seperempat berapa? Anèka khusus jhuko' ajâm. Ini khusus untuk daging ayam. Biasaèpon è sar-pasar. Biasanya di pasar-pasar. Panèka sami sareng socana sello'. Ini sama dengan batu dari sebuah cincin akik. Pon kapra ngoca' socana sello', ampun, sudah lumrah menggunakan atau menyebut socana sello'. Bânnè matana sello', bukan matana sello'. Bânnè tojjhuwânna abhâsaè bhârâng. Tujuannya bukan untuk terlalu menghormati barang, bukan. Socana, conto, socana kacobhungnga ponapa pon èbâni? Batu akik kecubungnya apa sudah diberi emban? Pas kapèreng korang saè tor katontol ges. Jika diubah menjadi matana, nanti kedengarannya janggal dan kurang tepat. Contoh seperti ini. Matana kacobhungnga ponapa pon èembhâni. Nah, ini kalau dalam bahasa Madura tidak tepat dan janggal. Seperti ada yang mengganjal itu. Tidak enak didengar. Dhâddhi, sè lerres èngghi ka'dinto, socana kacobhungnga ponapa pon èembhâni. Ini yang betul. Socana kacobhungnga ponapa pon èembhâni. Ka'dinto pan-saponapan kajhâbhâ. Ini beberapa perkecualian. Saka'dinto jhâjhârbâ'ân ngèngèngè sorot sandhârâ oca' dâlem ondhâghâ bhâsa Madhurâ. Sekian saja dari saya yang membahas tentang aturan berbicara dalam ondhâghâ bhâsa. Sala lopot nyo'on sapora. Jika ada kesalahan, tolong dimaafkan. Mator sakalangkong.